Ale poczekaj, No bo my każdy słuchajcie, jak tam się dzisiaj bawicie na planie? Fajnie. Super. Jest mega. Śpiewaliśmy. Jak przychodził burmistrz. No dobrze, a i Po śląsku. przechodził ten burmistrz i co? I co się działo? No powiedzcie trochę o tym. Przepychaliśmy się i on też nas. Przepychaliście się z burmistrzem? No trochę. Dlaczego? Burmistrz nas przepychał. No ale dlaczego? Co? Czemu? Przeszkadzałyście mu czy co? No raczej tak. Dlaczego? No Nie rozumiem, dlaczego przeszkadzałyście burmistrzowi? bo zaśpiewaliśmy chyba dlatego. Panie burmistrzu, gdzie jest burmistrz? Bo robiliśmy sobie spacerek, a on nam przeszedł. A bo wy mu przeszliście. No tak. Panie burmistrzu, zapraszamy tu pana, bo musimy się coś zapytać. Słyszeliśmy, że pan burmistrz ich tutaj popychał, przepychał gdzieś w trakcie. No, dlaczego tak się działo? Co to ma być? No ja nie wiem, interesowali mnie dojście do mojej posesji, do zamku, no. Nie wiem. A to zaraz, to posesja burmistrza to jest to tutaj? Oczywiście, to pan nie wiedział? No nie. No to jest moje. A to za czyje to pieniądze? Podatników? Panie mecenasie, skąd taka... Wszystko jest w świetle prawa bardzo, bardzo dobrze. Pan burmistrz zarabia pieniądze i dzięki temu ma taki pałac. I proszę się nie interesować, jak coś, napisać pismo i spotkamy się w sądzie. Ale to Dziękuję panie mecenasie. pytanie można zadawać, przecież my tu jesteśmy mediami lokalnymi, nie? Absolutnie proszę napisać pismo. Ale w jakiej sprawie napisać mam? O prośba na kamerowanie. No dobrze, a dlaczego pan burmistrz przepycha nasze lokalne dzieci tutaj? Idą sobie spacerkiem, a burmistrz ich przepycha. Bo mu Ale czy ja mogę prosić pana burmistrza o odpowiedź? Bardzo Ale proszę. proszę pana, to jest moja posesja. Ja sobie wypraszam, żeby ktokolwiek tutaj się swędał wobec tego zamku. Tak. Teraz jeszcze ten z wędką zaś. Zaśpiewamy coś do nauczania. Nasze bajtle najlepsze w Polsce są. Najlepsze w Polsce są. Najlepsze w Polsce są. Nasze bajtle najlepsze w Polsce są. Najlepsze w Polsce są. Najlepsze w Polsce są. I gitara. Witamy widzów Bezucha 3. Gości z nami Ewelina po raz pierwszy. Nie po raz pierwszy, po raz drugi już w sumie, bo pierwsza scena, którą my pospołu nagrali, to była scena z witaniu rodziny. Jaką masz rolę w tym filmie, Ewelina? Ja grum rolę Jewki, która w sumie dzisiaj miała swój debiut, ta rola, ale tak myślę, że będzie jeszcze bardziej się rozwijać i w sumie to wiem, bo reżyser już mi powiedział. Także zapraszamy Was na Bezuch 3 na Azot. Zapraszamy! Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.